Mocal coy. Mocal Wak. Hah? Oke guys, kita langsung aja menggunakan jauh ini bubble dari Bang Orhur atau dari Bang Sadin. Kita coba. Tadi di perjalanan nggak sempat ngikut. Perjalanannya aduh hancur banget parah. Gitu. Aduh, apa yang dihajar gitu guys. Gila. Ham narik. Wih, kakak paham. Wih, ham narik. Mantap. Tuh. Mantap. Wih. Wih, gede ham. Gede. Wih, mantap. Wih, edan. Cakep. Oh, hati-hati. Grip. Yoi. Mantap. Akhirnya kena juga, oi. Kena juga akhirnya. Ini size-nya lumayan, guys. Widih. Jangan lupa di-subscribe ya, guys. Mantap. Sip. Lanjut lah. Sip. Oke. Mantap guys, ini tambaknya kakapnya jauh pokoknya. Dari Jakarta ke sini tuh sampai 3 jam ya, Ci ya? 3 jam. 3 jam gila. Ini gila. Mantap. Ya, masih lebih. Kita juga lagi masak air buat ngopi nih. Nah, kita goreng aja gitu sekalian. Tuh. Mana? Hai guys, bos. Kasih.